Si sin saisú bosach agus bhí mé an ghlachún féin. Agus tar sin thug sé pí sicín agus ní raibh anseo ag teacht as. Thug sé ag glunne isce agus thosaigh sé ag ní an sicín is tí sa glunne agus an sin dul sé an isce. Stop! Fáilte deathaigh Canbhás Uí Chiaraidh an tseachtain seo tá Petrol Rose álíonn imime chuideachta. Seo thugah bug funtí ón chóra sin ach éis leis inis ina thomlanne Spotify agus Apple Podcasts. Is mise I mbun taide dhéanamh Petrol Rose thaigh mé trasna alt a scríobh sé féin faoin dating disaster is measa a tharla dí riamh. Fan go gluisi sibh é seo, lads. Bhí bhí sé cosach. So bhí sé blogger eile agus ní raibh mé ag géirí scríomh faoi mar bhí mé ag smíanamh ag tám chun fóil i triploid faoi ach bhí ceanna a cardide ag caint nam agus bhí sé grá. Níl sé chun é ar rá go raibh sé sin é sin. So bhí mid bíalann agus bhí sé taréis an tá grú go fás. So cumid go dtí an bhílan agus bhí sé taréis an bíalan a fiochu, so bhí sé tapas, so cúpla béilí beaga. Agus tá agad na nuair atá tú ag dul go dtí bíalan tapas, tá cuiile go covered. So sinné, so bhí cuiile rud ag teacht amach agus bhí lán de dás. Agus dúir sin am mé rinne mé darmid ar rágadí an freistlí is fulam sós. Fulam. So an bhfuil tú chun é rá inis? No, nílam chu rá inis carbon. So ceap méid féidir raibh sé chun an rud béisachí inmh agus féidir féidir, just déanamh sais rudar an fáil that I could just carry an taobh. Níor dhearna sé sin, so sí sé an leis an scín agus gach písa bia a thug sé sús bhí an scín aige just ag thug an sás, right? So agus bhí sé sin saisú bosach agus bhí mé an ghlachún féin agus tar sé sin thug sé písa sicín agus ní raibh anseo ag teacht as. Thug sé ag glunne isce agus thosaigh sé ag ní an sicín is tí sa glunne agus an sin dul sé an isce. Nis níl sogam cén fan nach líonn sibh sila black na níl ormsa mar maras gannach chuirmaid ceis an a bhí lom faoi chuirsaí grá. Sin an nuach nua, so is bucail nua é as an Ísland. An Ísland? So ceas sibh Tinder to make capú? Féidir. Okay. Seo é an rud, so nuair bhíon ag caint faoi an post blogger, right? Caithí swinine like, nuair bhíon sé ag caint faoi na blogger is bralam sa capan coile duna go siad sús iad féin. So agus mar sin nuair atá tú ag smíanamh faoi táim chun féidir profáilú a chur sús. Óireanta bhíon aithne ar daoine airtsa an blog agus tharla sé sin cúpla óireanta, so bhíon sais kind of faoi. Is mainicín Petrol Rose mar sin dé bhí mé fistrach faoi cén sais rudaí a bhíonn ar siúil sa tionscail sin. So tharla sé kind of sais so ní raibh mé ag lurig é mar post ach tá cara agam agus bhí si ag géirí obair mar mua agus bhí si déanamh cuasa. So bhí si ag géirí a dhéanamh agus bhí si déanamh cuasa agus bhí arthaí greengraph a dhéanamh agus bhí si cardide chun é a dhéanamh agus an sin. Tá sé siop ag gáil sprí agus mar eile sin. Cúpla bliain ó hin chur Petrol Rose pic in airde ar Instagram ag taisprint clúdaithe le rudaigh an áiriste. So bhí mé na cónaí le cholín ionach car is fearr. Agus bhí si i grá ceannaíthe bhí mé kind faoi le bhí cúpla spotaí agam agus bhí mé géirí an fáil agus dúirt si cearclóir ba muid an face mask dhéanamh agus caithí tú turmeric a chur de aig agus dúirt si denomid an am nó déin aon rud níos mó ná sin. Agus bhí mar ma fón agus lethir tar léig nó le had nó mé níos déine. Bhí sé fus mar aig
agus sin bhí agraráiste agus batrí agus ní raibh an tacha ágáil ar chuirde. Bhí sé fásta. Tá Petrol Rose aonanta oscailte faoin obráid liopaí a bhuair sí nuair a bhí sin níos óige. Seán scéal a bhí tíomhthíor go sin. Ceapam go bhfuil alán brú ar blogara chuna bheith fuorfa. Tseachtain. Agus nuair bhím ag smaoineh faoi na blogara atá an mór in airan bhín si grúig glóta acu agus bhín an smudí fuorfa agus bhín daithna gréine arthú agus bhín éadaí iontalach acu agus ruirtí mar sin agus ceapam nuair bhín daoine feic an dearmid blog eile agus tá sé ildáte agus tá faoi tá brúa agus cracking chu gealis nachta agus ruirtí mar sin nílam fuorfa ar chuirbe agus ceapan go bhfuil an sin bhín an brú armsa chuna bheith an gná. Tuigim, cin tá sé beag an íat chuim an áit an difriúil mar blogger, so ach nílam is denna gan mé agus dá bhrí sin tá rudaí annach mailam faoi ma aig. Agus bhí mé géirí é a athú a bhí sé seo an lú. Tá sé beag an níos ná. Beag an ní. Bhúir sé féin mór? Ní raibh ar chuirde. Yeah, so ní raibh mé géirí a bheith plastic. So tá gurigh ar ma eyebrows ach taobhir go sin tásáis. So tíomh hir an den grúig an seo? Tá líntaí an. What? Yeah, mar nuair tá tú nátá grúigrú agat bín si fion.